ngasi thokiba thaudo wathok singdagi amasum thengnakiba marueba I pausing khongatsarakana Manipur top channel gi mekedi gi myamda share tawjarake myam pausi loifok taminasi ahan bamakta myam yamna nungaiba amasum myamna tabada nungaigadaba paw amadi oiri myamna soidana video sibu tabiba lorba matungna myam soidana comment box ta comment angatang thambiramu haina Manipur top channel gi mekedi gi मैम रिक्वेस्ट तौजरी मैम हौजी मैम खांगनरीबनी इ पाउसिंग फोंगदब टीवी चैनल मणिपुर इ पाउसिंग संदोकपसु लेपख्रे सिपोंसिंगसु फोंनखिद्रे सिदा मरम ओइदुना मैम थोइदो हिंदोकपा नुंगाइ नुंगाबे इ पाउसिंग मैम शेयर तौब ngamjadre मैम सिगिदमक्ता ngakpigani जे फोंग हे फोंगलकपगा मैम नुंगाइ नुंगाबे इ पाउसिंग खुंगाचरकाना मैम शेयर तौजरके अहान बमक्तदा मैम ngasi थोखिबा थोक अथोक सिंगगी याम नुंगाइगदबा पाउंग तंग लोखचरकान हेन हान बोइना मैम शेयर तौजगे मैम तामिनसी मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बिरेन की ऑफिशियल फेसबुक पेज मागी फेसबुक अकाउंट थगलप वरोल खरा मैम शेयर तौजरके हौजी हौजिक मैम हराउब फोंदोखरे इमा कैथेल नत्रगना नुपी कैथेल हाइना मैम खंगनरिबा कैथेल असी हांदोखरे मैम मसुम लोनजना कोविड-19 सिचुएशन फगलकपगा लोनजना हांदोखिबनि स्वाइरी अमसुम इमा कैथेल सी मार्च की तांग कुनगा मथुई इंग्लिशिंग अनि कुन ममंग सही गिनी मैम दुगी मति कोइरे था तारागा मथुई मुक सुजलगले मसिगी मतमदगी हौना लोनचिन खिबने अमसुम पेंडेमिक की ओइबा लाइटसिंग असि संदोरपदा कंट्रोल तोबा ngamnabagi damak amasum चीफ मिनिस्टर एन बेरेना इमा पुनमक्ता अथागत फोंदोखरे सपोर्ट तौबीबगी दमक अमसुम कोऑपरेशन तौबीबगी दमक अमसुम सही अमगी ओइना गवर्नमेंटना वेबिंग ऑफ वेंडर लाइसेंस फी ग्रेटिट्यूड अमसुम रेस्पेक्ट शो तौबीगी दमक तौखरे यामनमक नुंगाइबा मनि मैम इमा कैथल संदोपा अमसुम खोगी सही अमगी ओइना वेबिंग ऑफ वेंडर लाइसेंस फी तौखरे असी यामनमक नुंगाइबनी मैम वखलोंदसु करिदा बिबिगी हाबलो सोइना कमेंट बॉक्स थंबिरम होइना मणिपुर टॉप चैनल की मैकेटी मैम रिक्वेस्ट तौजरी मखासे थरक पोइना अतोपा मरुइबा पाउखरम मैम शेयर तौजगे मैम फुक्तामिनसी सोशल मीडिया फेसबुक थगलकपा अमसु हौजुजि सोशल मीडिया वायरल ओरिबा मैम खंबिरगदी मतेंग पांगबियो हाइबसिना मंगोइनरकान मैम शेयर तौजबने सिगी फोटो सिदी मैम खै थंबनेल दोइना हापचरमगे ममा मसा मांखरे हौखिबा डेट तांग तरागा मथोय था अनि इंग्लिशिंग अनि के कुनगा मथोय असिदा कोनुंगनु ममांगदगी मफम तमना लाकपदा मांगखिबने माक फोन सु पाइदे मचानुपी असिसु यावखिबने महाकी मरी मता सगै नतै सिंगसु हंगबो याबा हंगजरे थीबा खंगद्रे कनागुमना खंगबीबा ओबीबा तारबदि मखादा पीरिबा नंबर सिदा कॉल तौबिरो अदोमगी तौबिमल पुंसिगी काउजरोय हैना फोन नंबर सिजो हापिरई 9366402905 नि हाइनसु सोर्स असिना मखातानासु फुंदोकपिरखली मसु मखा चथरक पोइना तो पाव मनमु कंगला मनुंगी लाइसंग अहुम मरी लोंगबी सो फकायरगा लाइगी पोट चै कोलिक फिरोल न सिंगो पोलम कया हुरान खरे हाइना लैंगाकपा मंगांगना सोशल मीडिया की खुथांगदा फेसबुक ता पोस्ट थगलखिबा पाव मुसु लखचरकाना मैम द शेयर तौजरकपनी मसी मयाम की करी मोट लाइबिबिगी हाइब्रु सुंसोय सोदना कमेंट बॉक्स दा कमेंट थंबिरामु ngसाइसु अयुकिदा मैम द शेयर तौजखरबने मथंग जथरक पोइना लोइसिलक पोइना मरुइबा पाउंग खतंग मैम द पिजरमगे मैम ल फुक्तामिनरसी अतोप पाव मनमु MYFA GHQ की प्रेसिडेंट थांगजम ब्रोजेन ओइखरे हाइबा मसु ngasi सोशल मीडिया दा थगनरकली ngasi MYFA जनरल हेडक्वार्टर की जनरल बॉडी की मिफम अमा MYFA की ऑफिस रोंगपुर पांथोखरे मिफम अदुदा MYFA GHQ की वाइस प्रेसिडेंट थांगजम ब्रोजेन सिंहाना मिफम मपु ओइदुना पांथोखिबा मिफम अदुदा खानखिबदी हंदक MYFA की प्रेसिडेंट सेरम हिराजित सिंहाना फम थादोखिबगी मतांगदा यामना कुपना खननैनखि सरुक याखिबसिंगना कुपना खनरबा अमातुंग MYFA GHQ की प्रेसिडेंट ओइना हौजिक वाइस प्रेसिडेंट ओइरिबा थांगजम ब्रोजेनबु प्रेसिडेंट ओइना सेशन 2021 दगी 2023 फावबा फम पुरगनी हाइना वरेप नोखरे मखाताना माइफाना मणिपुरी इमालोन गिदमक संगसिलिबा
khongjang makha tana Assam Sarkar ga wari sakhiba adugidamak matam khara Assam Sarkar na kari pirakpage haibadu ngaijabani karigumba aikhoigi demand Manipuri lonbu Assam Sarkar gi associate official language oina laushin bidragadi aikhoigi khongjang makha tana sangshin khigani haina warep nakhi ngasigi mifam loiraba matung MYFA gi nauna khalaba president da hanagi president Seram Hirajina phal khushinakre mifam loiraba matung Seram Hirajina fongdokhibada political party amada saru yarubana maram oiduna maifa gi president phamasi thadokhibani adumakpu maifana miyamgi damak yaifaba thabak kayamarum tawrakhigani haibagi thajabasu thamjari loinana miyamnasu maifabu saugatpigani haina thajai aina political party da saru yarabasu Manipuri khunai damak rajniti gi khuthangda tawrakpa ngamnaba hotnajagani haina Seram Hirajina makhatana haiki mifam aduda maifa secretary general Soram Thoiba Singha ingudam Ranjit Indramani Singha na singba saru yakhi haiba pawmasu ngasi thagat narakhiba maruiba ipawsing maraktagi khonggatcharakana mayamda share tawjarakpani makhasa tharakpoina yamna nuwaitaba paw mana mayam ngara nungthil pung ama makhairum taba matamda Thawbal Torelda anga ama lupkhibadagi haujik phawba phawgalaktri haujik thibagi thabakana sathari haiba pawmasu yamna thajaningai oiba mafam singdagi phangba paw moina mayamda update tawjarakpani amasu mayam update ngeminasi matung tarakpada karam ipawsing soidan anaubu leragadi mayamda update pijarake makhasa tharakpoina topa maruiba paw khatang hapsaramge amuka oina ngasigi oiba maruiba paw khra nungtigi phongba pawse poknafam amasung People Chronicle gi office ta thasigi tarago humdogi numidangda sakhangdaba singna bomb attack tawramba thaudokta senabasing phaduna sapsaba dandi pigani haina CM Berena thajaba pikresu hairi amasum makhoi oiba necessary security arrangement amasum legal action singba lakhanabagisu sem sakresu hairi amasum ngarang numidang wairam All Manipur Working Journalists Union Amzu amasum Editor Gul Manipur EGM gi mihut singa unabada CM Berena thajabasi pirakhibani maralebe sing athubada phaduna serak pinaba taksinba memorandum amasu CM Berena pishinkhi Amzu amasum EGM gi apunba mifam ama pung tarada phamduna thaudu odugi matangda punna khanagani su hairi ngarang kaisampat laimajam lairakki community hall da pawmisingna thaudu adubu yaningdaba phongdoktuna wakat mifamsu phamkhi thaudu adubu yaningdaba phongdokpa oina ngarang amasum ngasi Imphal da phongba pawchesing amata phongnadre Rajya gi information public relation gi Minister TS Biswajit Rajya Sabha gi MP su oiriba Manipur gi ningthau laisem sana jaubana singba lusingba kayana thaudu adubu kana yaningdaba phongdoklakli Indian Journalists Union bu bomb attack adubu kana yaningdaba phongdokli serol amada union gi president amasum Press Council of India gi hanagi member patak amasum International Federation Journalists gi vice president su oiriba secretary na su Manipur Media House amasum journalist singda tattana attack tawbagi thaudok thoklibasida nungnangba phongdorakli bomb attack asibu thigatuna maralebising fagatnabasu IGU gi luchingba singnasu dabi tawri haiba thajaba yaba mafam singdagi fangi mamaina pathokjagi be so kiblan ki area singa pigani anabu ipa helakpa memda update pijarake mem adu phonga minersi hausi ko indi mem kainer sen thank you